Väga cool, kuulen. Kas sa tutvustaks meile ennast korraks? Olen abiturient hetkel veel. Oi, abiturient? Mis sa õpid? Gymnasiumis 12. Klassis. Kas sa küsida tegelikult? Kus? Mul on pinge peal. Kus sa õpid? Tahtsin küsida tegelikult. Tallinna Saksa Gymnasiumis. Okei. Mis on kolmavad sõna, mis on kõige paremini iseloomustaks? Ma arvan, et järjepidev, sihikindel ja võib-olla väga energiline. Energiline? Ma isegi vist ütleks kõige esimesena seda. Kus sa tuled ja kuhu sa praegu lähed? Ma tulen Tallinnast ja praegu olen oma teesi ja Lille noortekeskusesse leidnud. Oi, see on meeldiv, see on meeldiv. Kuidas igapäevaselt teiste noortega kokku puutud? Koolis, koolipingis. Ja kelleks sa ise muidu lapsena saada tahtsid? Ma tahtsin saada tantsutreeneriks. Tantsutreeneriks? Kas sa olid hea või halb laps? Hea. Kui sa saaksid noortekeskuses ükskõik, mis tegevuse läbi viia, siis mis sa oleks? Ma teeksin noortega kirjut kooki. Kirjut kooki, jah. Kirjut koera. Kirjut kooki. Mõlemal on pinge peal, siis on väga huvitavad laused ja vastused. Aga kas sa muidu ise tead, mis noortekeskustes igapäevaselt tehakse? Ma arvan, et tegeletakse noortega ja sisustatakse nende aega. Okei, siit on uus poliitik kasvamas, ma arvan, nende vastustega. Mida sa ütleksid võib-olla endale, kui sa oleksid 10 aastat noorem? Et võta rahulikult ja ära muretse nii palju. Okei, tee või kohv? Kohv. Ja mida sa selle kõrvale kõige parema hea meelega sööksid? Üks hea valgubatoon. Oi, mida sa vabal ajal armastad teha? Mõnda head raamatut näiteks lugeda. Head raamatut, viimane raamat. Oli tervisliku toitumise käsiraamat. Oi, nüüd on nii perfektsed vastused, ma isegi oska reageerida nendele. Mida sa täna edasi panid teha? Hakata loengud pidama ja siis rongi peale taaskord jõuda. Oi, ja kus me siin järgmisele nädalal saaksime? Loodetavasti järgmisel sügisel juba lavalaudadel. Oi, aitäh sulle, Maani! Lähme siis järgmine sügis lavalaudadel! Tšau! Tšau!